commission ukkatha pan ah hong gen mah bangin ah ngimna bangin ah hong zang, mazang thei lo ahih manin ah a den a commission ukkatha pan hong gen bangin ah maban zom lai ding hi hang. In tua hi in ah tuni i hun zong tampi tak bei khin, a hun bei khin tham lo in ah tampi tak val khin ta ahih ciangin ah bang le bang le i hun yalbawl phot ding hi hang. In lungdamna thu gen ding tampi tak om mah ta se leh saupi hong gen nawn kei ning, i hun mahmah zong hawmthawh lua ta ahih ciangin ah. In a hiai in ah gen loh phamawh in ah kong gen nop teitei in ah hih bangin ah i khua le tui vaihawmna, minam vaihawmnate ah nong pai ngiat uh a, i hihna tek tawh nong uapna, i bawlkhopna pen nakpi takin ah mimal kim tungah lungdam. Tua banah a diakdiakin ah hih bangin ah pawi khat i bawl tak ciangin ah hih pawi limtaka i zep theih nadingin ah thu le la a kipan sep le bawl tampi tak kisam a, tuate khempeuh lak panin ah tuni-in ah Zinmangpi thugenna hong neihsak siamah, ken bel ka siamah ahih manin ah siamah mah ci tangtang in ah, sianu siamah Ning Khua Hau ahi zongin ah, tua ciangin ah Lengtong Kam Khen, i Zinmang tegel tungah nakpi takin ah lungdam mahmah hang cih tua pulak loh phamawh pulak nuam ing. Tua ciangin ah hih a nung lamah tulaitak in music tum teng maw, drum biak tung ahi zongin ah, keyboard cia kap ahi zongin ah, bass Singpu, lead guitar Piang Ta, no teng khempeuh tungah zong lungdam mahmah cih gen nuam ing. Bang hang hiam cih leh amau teng pen bangmah pia khat zong kipia lo, a guitar-te uh amau a mah hong zang, a na khempeuh amau mah in ah hong gel in ah hong, khua le tui a itna uh leh bangci dia, amaute i itna tawh hong kipiakkhiatna uh ahih manin nakpi takin lungdam hang. Tham lo in ah lasa i khua sungah mah tawh lasa siam tampi tak nei hang a, tuate lak panin ah hih bangin hong kipiakhia na min hong lo nawn kei in ah na vekpi in ah lungdam mahmah hang cih tua hong pulak nuam ing. Tua ciangin ah pulak loh phamawh hi ah, camera hong letsakte maw, internet panin ah live tawh a ki-et theih nading a hong bawlsak Lianpu ahi zongin ah, tua ciangin ah hi ah Sawm Lian te, tua ciangin ah Tangpu Tuang maw, sorry, Tangpa Tuang mate. Tangpa Tuang ahi zongin ah, tua ciangin ah Thang Neu ahi zongin ah, Lawm Lal ahi zongin maw, nakpi takin ah lungdam hi cih tua pulak nuam ing. In tua ciangin ah tuni-in ah tena sumpi mah tawh, sumpi i don pen i vekpi in ah 437 le pia 8 kingah hi. In ah a piakhia mimal kim tungah nakpi takin lungdam hang cih tua hong pulak nuam ing ei. In a tawpna ah tuni tak a mah tawh election commission hong sepsak i siate, makaite tungah nakpi takin ah lungdam mahmah ung cih tua hong pulak nuam ing. In ah lungdamna gen ni ci leng tampi tak cian lai ding hi. Ahi hangin ah i hunte hawmthawh lua ahih manin hih zah tawh hial bawl phot ning. Nakpi tak lungdam mahmah ing, lungdam mahmah ung. Ko Zomi Innkuan Oklahoma tu kum a sem teng khempeuh tangin ah lungdamna hong ko ing, lungdamna hong pulak ing. In a tawpna dingin ah tawpna thungetna le thupha piakna hong neihsak dingin ah, Sia Kham No mu lai ka hih manin ah Sia Kham No hehpihna tawh tawpna ding thungetna le thupha piakna hong neihsak inla, tua khit tak ciangin ah musician te zong om lai ahih manin ah Zo lau kha pal lun ding hi cih mate, mipi lasakna tawh i hunte hial bawl ni. Hehpihna tawh Sia Kham No a tungah hong kah thei lecin. Thu ngen masa ni in, tua khit tak ciangin ah mipi lasakna tawh i hunte hial bawl phot ni. Lungdam mahmah ei, vekpi in ah Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. Tuni i makaite na sa thei mahmah un a tawp dong hong tunpih uh ahih manin lungdam mahmah in khutbetna tawh pahtawina khat vei pia dih ni le guai. Tulaitakin tampi takin ah i lungsim ah i genkhiat loh hangin i feel mahmah. Dr. Do Kham hong nusiatna hangin i lungsim pawlkhat kikum khawm leng tampi tak a om khawm ding kawmkal lakah kei bangin ah ni awk valh bang danin i om laitak hi cih khat ka lungsim sungah om inah, Topa in midang khat, galhang khat a si le galhang dang khat hong pia ding ahi phial ta zongin, tu tadih inah ni awk valh bang dan khatin om i hih manin thu nget tang mahmah khatin ngaihsun ka hih manin hihte zong ken hong na telsiam unla thungetna tawh i mipi bup a ding tawh thupha piakna tawh hong nei khawm ning thu ngen ning. Pa Pasian, a kisiasa leitung mite nuntakna puahpha dingin Topa Jesu hong pai-in leitung minam a kisim ciangin ko minamte cihtak ta kei le ung, hong itin na Tapa Topa Jesu hong sawlin itna hong lak, ko teng tankhia Pa Pasian, a lian penin kong koih uh a, nangmah bek mah sang pen Pasian hi ci-in tunin Zomite nangma min kong lamsang masa uh hi. A beisa kal sungin dahna kanna tampi tak omin hih tawh kisai-in tampi takin ka lung uh hong sukha in leitung bupah dahna khitui luanna omin, tu laitakin zong Topa mailamah makai ding hong kilangkhia ding ahi hangin, tu tadihin nipi awk i valh bang danin Topa ka dinmun uh om kha ahih manin, mailamah makai ding nangmah inah mi nong piak kei leh ka minam lak uh ah kisam ka hih manun, mipil misiam tampi nei cina tuate nangmah in hong phek lek khia inah, a pilna siamna uh, nangmah hong itna uh le hauhna phatnate minam ading le nangma adingin hong zangkhia mi nangmah in hong teelkhia a, thupha nong piak ding a manlang theithei in Topa nong vaihawmsak dingin ah nangma khut siangtho sungah apin kong ngen uh hi. Pa Pasian, ko na tate Zomite nangmah in ah nong mangngilh loh banah kote in nangmah hong mangngilh lo tate ka hih nadingun tunin khatvei nangma kiang kong ki-ap kik uh hi. Ka makaite uh hangin lungdam ung Topa, khualgam lapi pan hong pai ahi Topa na tapa, hia Lengtong Kam Khen ahi zongin, makaipite le khual pan tual pan a kikaikhawm na tate mimal kim tungah nangmah a thakin thupha hong pia ta in. Tuni takin Topa, ko Zomite lakah a kikhenkham lungsimte hong gawm kik inla, Pa Pasian, khenkhamna lungsim, ngaihsutna tuamtuamte le Topa, mite pahtawi ding sangin ah mite a tuamtuamin a ko muhna tawh ka genkhiat khak zelnate uh, thu ka khenkhakna zelte uh, hih lai panin a kantan khia in, khat le khat kipahtawi siamte, khat le khat a kidom siamte, khat le khat a kilamsang siamte ka hih nadingun ka minam uh zong nangman a thakin thupha hong pia ta in. Pa Pasian, a beisa hun a Zomi Innkuan kipatkhiat a kipan tu ciang dong makai khempeuhte tungah zong nangmah a thakin thupha hong piaksak inla, mailamah ka mi uh, ka gam ka lei uh a it, kam tawh it bek hi loin a thu bek tawh it hi loin, lettui in ah Topa Pasian a semkhiate ka hih nadingun, tunin Topa Pasian, ko tualniamte pilna hong pia inla, a zawngte tungah hauhna hong pia inla, mite lakah Topa zakhanna le zaliatnate zong nong piak din ka mi buppi uh adin Topa kong ngetsak uh hi. Tunin ko minam ciang bek ahi loin leitung level dongah nong zat ding, ko khang a kipan Topa ka tu ka tate hong om ta hen ci-in tunin Jesu min tawh khatvei kong ngen kik uh hi. Pa Pasian, hih dingin ah leitung khuavak dingin hong zang inla, hih gamah zong Topa nangmah in ah hong zang dingin ah na khut siangtho sungah kong ki-ap kik uh hi. Tuni takin ah Topa hong pai a, a ciahsate ahi zongin a om laite khempeuhte tungah thupha hong piaksak inla, a gim a tawlte le vaihawmte tungah, tuni taka a kihel mi khempeuhte tungah zong nangma thupha om ta hen. Tuni takin hih bang hun nuamtakin hong zawhsak khit ciangin ah ka inn ciat uh ka zuat uh ciangin zong cidamtakin hong puak kik inla, zing ciang nasem dingte zong a nasepna uh ompih inla, mailam ka kalsuan nadingte uh zong nong kithuahpih lai dingin nangma khutah kong ki-ap kik uh hi. Mailamah makai dingte khempeuh zong nangmah zahtak kihtakna nuai-ah minamte a pi siam le makai siam dingin thupha hong piaksak ta in. A hoih Pasian na hih man ka lungdam hi. Tunin agape itna Pasian in Topa nangma itna thupha ahi zongin, Topa Jesu Khrist i hong hehpihna thupha, Kha Siangtho lamlahna thuphate le nangma kiang pan a hong pai thupha namkim in ah, hih Zomite, mite phawkkhak loh, ahi hang nangmah in nong phawkkhak a nong hotkhiat mi na tate mimal kim tungah hih thupha namkim khempeuhte le nangma hoihnate in tu le tawntung tawntung in om den ta hen ci-in Jesu min tawh thupha pia-in na khut siangtho sungah kong ki-ap kik uh hi Pa Pasian aw. Amen. I vekpi in dingto ni. Nim bang pian a tuan pupate sin lai lung a mawl manin a tol le ai galthat sa manin a nunna mual liangsan ta. Nun bang nuam aw i gam lei a nam cin Jesu nau bang i pawm ciang lungdeite mi bang sin ding a zo lau kha pal lun ding hi. Tul le zua lia le tangte aw singdang gam a eng dingin a tungsian ma in lungawi lo e, gual kawkin ding siangsiam hi. Nun bang nuam aw i gam lei a nam cin Jesu nau bang i pawm ciang lungdeite li bang cing ding a zo lau kha pal lun ding hi. Tungsian ma nau bang a pawmte a pal lun tui bang luangluang ding sim lei mi lunza tamte sa gual tung tuang va bang pil ding. Nun bang nuam aw i gam lei a nam cin Jesu nau bang i pawm ciang lungdeite li bang cing ding a zo lau kha pal lun ding hi. I vekpi in mangpha man ni.